Geng, selamat datai ba channel YouTube Juliana Ambo. Betemu baru kitai ba kapal tunggang. Sekali tu kitai betemu enggau tua Incat. Sehari tu cukup panas. Pancing mata panas kami kapal tunggang ditu. Nyadi aku tu baru dah tembu mandai uhh ka nyapu. Tapi sehari tu kitai ngaga vlog. Au, vlog kitai sehari tu yah ketu meh. Au. Uh, pengawa ba kapal tungkang. Hmm. Enjat tu selalu aku belaya nembiak, selalu aku belaya, selalu aku belaya nembiak tu. Jadi nama pengawa tu lagi cat neh. Pengawa tu baka biasa meh lagi. Ya, masak tapi masalah sah itu kami nadai lauk. Bah pi jam tu encat lagi au lauk nadai. Tu lah pengidup aku ba kapal tungkang. Hmm. Hei, siapa awak siapa? Kau dek, tapi yang bintai ni. Di mana mana ada? Dia lah, dia lah tu. Oh, bulu ikan buat aku. Nanti buka tu injak. Bulu dek buat aku. Kita tu sama-sama hulu hara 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 bulu. Enda debu bukai tu. Debu bulu mayau ditu. Eh. Hmm. Hmm. Hah, baka tu meh pemandangan iya deh sapu. Nadai tai istimewa. Semina sederhana aja. Ketu aja ahi suba sampai diatu. Laban tu endur kitai ngiga pemakai geng ukai endur kitai melancong sereta makai nyamai. Endur kitai ngiga pengidup. Panas meh ahi sahi tu neh panas nandar. Uhh okay kita nulung ke bawah au. Hai budi chat. Nulung ke baruh tanam. Oh ke baruh adai. Neh ai ah. Ih lagi santai kawan che. Depan kami bisi kapal besai geng. Sida iya jai krem. Hmm jadi sida paking ditu ngadu krem. Jom kita turun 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 ke bawah. Hello. Hello ibu. Enak sekali kau santai di situ ya. Wah. Bejembi deh ai, berinduh putih deh ai. Hii. Okey geng, teruskan perjalanan kita ke bawah ya. Aduh, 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 aduh. Ini begitu, ini begini. Lama hari tidak panas ya dan hari ini dia sangat panas. Mesti meda kita. Mesti meda nemik manjanya kita. Nurun begadai-gadai. Nanti bunyi yang te nurun. Nanti bunyi te ketik enti nurun ke bawah. Pandai-pandai bejalai. Hmm. Sebenar iya tadi kan um um baik runi um um baik runi agai kedai ku tadi sebenar iya. Bai iya melipat kilai tanya meh aku deh gemuk aku ka diet deh kalau gemuk ku tu pagi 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 makin mi cina dini deh gemuk oh no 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 ngambi gahi lu. Hah pasti kita tanya tanya kan nama deh masuk gahi nang nang isin enda ngena jari ku masuk gahi au. Munyi ku madah munyi ku madah ari suba sampai diatu aku ditu kai melancong ku ditu gawa nitih kelaki kerja. Jadi meh meh kitai kadang kadang au tapi enda lah meh ngisak bagi aku okay aku suka suka agi pen gari tuai enda mayuh. Aja tuai aja aku ditu. Hah bisi pertanyaan agi kan. Uhh nama deh ba kapal tunjai nya. Nadai orang bukai ka sedang seduai da aja. Ya tuai aja. Maya kapal bejalai baru bisi orang bukai ke jari tu. Uhh nya nya. Okay. Hah hah ti lebuh kai lagi ka amat deh merai nama deh tindikan. Tindikan dikat. Tindikan deh. Heh heh lebuh agi. Ija sigi udah ngaga penasaran ne. Kai bebula udah ngaga hal penasaran. Anang kenyang. Iya nak tepu ke ai iya. Iya hindu meda ai nya bejalai bejalai pikir te tangkap nya. Ada anak mit, anak mit deh nya. Ni anak mit. Anak mit. Anak mit paling mendau. Paling penasaran. Dah. Ooh. Gaham gaham pula nama mayau gaham. Ti muk ngun mi gahi enda nya. Kita nyembih tau au bala kelawar tau kelawar. Lain agi. Kain kena mandi. Ila aku masuk kain tulang kalau hari panas. Neh, tu ja mega tu. Jadi aku nyambi garai tu ba belakang din, belakang din belakang din. Ba din, ba din pedis nah aku ngambi video sempit. Jadi kita ngambi udah dijembi okey. Ha, okey, ditu mendu aku nyambi garai. Okey, kita dah tembu nyambi garai. Kita deka ngidup ke seput dulu. Ngaga ai minum. Sebenar aku ke ngirup teh ginseng lama udah enda ngirup teh ginseng tau. Ooh, bisi kasam ku eh. Kali ku demalam peh cuci ku. Kadang enda deh meda ikan laju nangkap. Ini ikan api dah. Ini kan. Ha, entu kita tetanya baru kan. Dini suai deh bulih ai. Suai deh mandi ngena ai nama. Okey. Tuai anak ngena enda ngena ai nya ai baruh nya ai ikan tu enda ngena nya. Tuai ngepam ai. Ba atas din bisi dua iti tangki besai empat sebenar tangki kami. Tapi dua nya engkeh din takut kapa kelalu berat. Jadi maya bejalai baru ngena dua iti nya baru isi. Nyadi meh enda bejalai ngena dua iti atas aja. Dua iti tangki besai je sereta bisi tangki mit agi tu tiga iti. Aa nya meh kena kami. Nyadi tuai sigi enda ngena ai nya enda ulih kena nyuci kapal selalu lah kena ngimbu utai kameh. Okay. Hello, makan bu. Dipersilakan makan bu, sarapan pagi. Apu lawa amai penuduk iya. Ooh bajik amai gamal iya. Lawa amai penuduk iya ai. Kapal goyang goyang goyang. Okey, dua iti ai. Bala meh. Siti untuk teh ginseng, siti untuk coklat. Okey. Nya, dini nyamai. Umbak balat guyang-guyang meh kitai kadang-kadang au. Ya harta karun dulu. Teh ginseng au coklat. Sebenarnya, sebenarnya, sebenarnya. Sebenarnya. Aku ka ngirup kopi tang empa lama dah aku bisi tinggai seratus lebih aci aku ba PNG. Batuk dulu. Ngirup kopi ke enda? Ngirup kopi ke enda? Anang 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 lagi anang lagi. Kita ngirup coklat ja au. Nah. Tok nempa au kita meh penyakit. Ku sebenar enda ulih makai kopi. Memang kan memang kan pusing-pusing enti peda tapi ku suka. Eh nemu nak teh kopi ku. Tulu lah. Enda aku pusing ngirup kopi. Sahi sekali ja. Dah dah nak nak tau nak tau. Okey cukup. Tok teh ginseng. Hmm. Aku bisi babek kuning ku ba titu au. Ti kita akan meda ila babek kuning ku din ba titu. Juliana Ambu. Ha iga kita. Ti nyuang ba titu. Diatu uhh enti beli mimit hugi eh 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 enti beli mimit hugi beli mayuh pun uhh beli mayuh baru iya si untung beli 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 tiga peri dua jadi lima okay. Okay. Aku nak promo tu tapi tu amat manah manah dempa kita tapi anang suah uh, seminggu mesti dua kali okey lah anang suah belama nak manah dia musuh ngan nanti kita dah makan ubat anang makan tu pakai aku dulu bekerja eh ku biar kapahai ku biar kapahai ku biar kapahai mereka nak sakit ini tau salah runi ngau salah aku nama lawak dia beli nak nemu ha, dah pagi berketau hmm terserah lu Besar baik. Dengan teh ai manzo, teh manzo no. Eh, dah bunyi-bunyi. Kita nak beli waktu yang sudah buat. Berapa ini? Berapa ini? Aku kat cuci dulu. Mayuh ai. menu telur rebus aku sigi ngulai garam. Ba pikiran aku lah munuh kuman. Munuh kuman ke bisi ba telu nya kan telu sigi bisi kuman nya. Jadi ba ba luar ba luaran nya lah kuman bisi ba kulit nya. Selain ari munuh kuman ti kitai menu telu ngena garam iya nyamai dikupak. Iya ba aku lah setiap kitai mensia ne sigi bisi uhh chara serta tip kediri empu. Jadi tu chara aku tip aku ngena garam. Bisi orang ngena chuka ke peda ku ai tapi aku ngena garam. Ok geng kitai padam au laban ku enggai kalu mansau sereta ku enggai ga setengah masak tapi ku enggai kalu mansau haa agi kitai meda baka ni penyadi iya. Huh ok chun aku ka iya baka tu enda enda kelalu setengah masak enda ga kelalu mansau haa ini ini sedap ini sedap ini uhh huh. Nya bosan ga ku makai kelalu mansau nya. Nya nyamai ku ka iya betuk creamy iya. Lemak saya okay. Lada. Hmm. Coba. Hmm. Ya Allah. Hmm. Hmm. Nyamai. Hmm. Tenangnya jiwa gue ya. Okay geng, diatu aku ka manduk kubis. Minyak kami ka habis. Bawang enggau cabai. Aku tadi dah berapi au nya tu. Tu meh kena aku ngulu bubur tadi japat agi ngena udah ngena asi tu nyebung enda bedau. Kubis. Okey, ku meh punya tadas ngena tu aja. Nya lagi ngena susu tiram mimit lah. Ku susu tiram tuning yang meda kubih pucat pasal aku masuk ke tiga manih tadi. Yang meda kubih aku pucat. Okey, tu kecap manih kitai. Dah, kita main. Okey, padam api. Masau. Tu tangkup kitai, kitai nganti runding atu tengah hari. 11 setengah yang tu. Sigi nyalek tu. Bubur kusung aja tu lagi empa enggau telur masin udah. Lama ne manduk tau eh anchur aku suka aku suka bubur yang anchur amat nya deh. Nya suka ko. Telur masin kitai sigi ja. Ii tinduk iya. Excuse me, saya mau duduk. Excuse me, tuan nganti apai dah datai ngetu gawa. Okey lagi, asai ku. Asai ku. Nangka tu dulu au. Ah, konten kita ungkup ke sahita vlog kita ungkup ke sahita ijat. Betemu bahu kita au. Hmm. Ba nik video nik konten. Dan ingat like, comment dan subscribe channel YouTube Juliana Ambu. Uh, minta ampun au enti sema konten-konten aku bisi pengurang. Nang sigi bisi pengurang ya nang sigi mayuh pengurang. Aku minta ampun au. Okey. Temu baru kita benda video nik konten enggau aku ba kapal tunggang. Betemu aku di mana-mana mana aja di dini dini aja. Okey. Bye bye. Dah dicat aku nya. Nya. Dah dia gila nya. Nya. Kai ke jenuh dia. Dah lama belama nya. Bye. Dah dah mau.